Amagwini ndingumamdlana tuthi sinomdingo mntwana ubanzana phoziphozi uthetha okana ngojarha bathathatha impinga rhudula ungqongo. Ndiyacamagusha ke ekufanele uba ndikuphele ndibe ne-live ye-sacred places, iindawo ezingcwele njengoba nasebhayibhileni wasuthiwa kuMoses ebona ityholo elitshayo kodwa ke le ndawo ume kuyo ingcwele. Zithe ezo ndawo zinjalo ke qale apha kuRontawu. uRontawu lona kanye indlu enkulu le siyenza kwemisebenzi apho kubakho amacala amabini ayo, icala ehlala utata, icala ehlala umama. Oomama bahlala emva kocango ngokweminyaka yabo yokwenda uba uneminyaka emingaphi endile kulo mzi. Omkhulu ngasemnyango, omncinci entla entungo. Loo tata ngokunjalo kuyawuqala entlabi kuze ootata bonke belikhaya kuyotsho kumfana omncinci okanye inkwenkwe. Xa kukho umsebenzi phaa entungo kulapho kubakho ke inkomo enkutshana kanye enkulu exheliweyo ilala khona, bekwe khona phaa namahlamvu ayo nomqombothi, utywala besintu obuye busiliwe ke phaa, busilwa kakhulu ngootata bawo. Naphaya yindawo engcwele nayo uba ayondawo yobana nyathela kuyo unxibe izihlangu. Kwaye xa sekwenzelwe loo mntana umsebenzi noba yimbeleko baye bathi yingubo, ezaa mpondo zakhe zalaa ncamazana yakhe okanye esaa silwanyana sakhe, ngakumbi ibhokhwe okanye igusha, uvame kwimizi emikhulu eminintsi uxhonywa phaa phezulu, bethelwe phayana iimpondo zezo bhokhwe zabo. Phinde thetha ngale ndlu xa kuzawuphunywa kubhekwa enkundleni nasebuhlanti, kuye kukhokele ke ngoko intlabi kunye nootata belikhaya, kulandele ke ngoko amankazana. Ootata bawo ke bufuna ubitsho akufunekanga bathwale entloko mama noba uyintombazana ubutshatile kulo mzi wakhe, akatshatanga kaloku apha ukowabo, akandelanga kowabo. Bahambe ngeenyawo bajikeleze baphume bechaza uba bayaphuma ke kule ndlu. Kwale ndlu apha phakathi iba nendawo yayo basela kudala apho ootata bebelakwelinye icala, umama kwelinye icala. Aze athi utata ngale mini ithile afuna uncokola, mhlawumbi afuna ukwenza abantwana okanye nje uzonwabisa, abe nophawu lakhe alenzayo kutata umama lona nobubeke induku. Umama uyayaba hayi ke funeka nditsibe iziko, ke nguloo nto kuthiwa ngotsiba iziko xa kuthethwa ngento yodibene nesex yolala, utsiba iziko. Oomama ke bayadwela ke xa uqhula umsebenzi babe behlala emagugweni. Xa bephuma baya phandle babe baphuma kuba bephuma emva kwebantu bekhaya. Nomntana omncinci naye xa ezelwe uyafukanywa kwakule ndlu ezo ntsuku zishumi okanye zisixhenxe, abaselwe phaya kuthiwa ajingiswe phezu komlilo.